voici tout de qui fut Nar. Nar vivait profond sous un bruit de rivière. Sa présence n'étant jamais sur la rive, tous ceux qui crurent le voir ne le perçurent que projeté de chair. Car Nar avait hélas un corps, et le même corps que tous. Nar était d'extérieur un être comme les autres, peut-être seulement la peau plus belle, peut-être aussi les muscles mieux fins. Mais de ça, Nar n'aimait pas être vu. D'ailleurs, il n'était jamais vu. Et Nar appréciait sa solitude. Elle seule le connaissait comme il ne connaissait qu'elle. Ainsi, il plongeait dès que possible dans ce silence, sous le bruit du flot que répétaient les rives. Là, Nar se sentait être, et il était Nar. Dans son paysage, le courant de la vie le traînait là et là. Comme il vague où vient son temps, par secours il flottait de son esprit. Et de cette façon, Nar se baignait dans son lui seul. Un matin singulier, son silence fut rompu à l'interjection d'un oracle. Nar l'écouta sans parler. Et l'oracle lui promit une vie durable si tu ne te connais. Pour Nar, cela ne voulut rien dire. Se connaître comment? Lui, il se connaissait bien. Il connaissait son lui profond, ce qu'il était, sans plus. Mais il n'avait rien demandé. Sûrement était-ce pour lui déjà trop tard. Et Nar y pensa trop, jusqu'à ce qu'il n'y pense plus. Ainsi, Nar eut 17 ans. Une année vint s'ajouter aux autres, et il entrait dans un âge où l'on se dérange assez pour des affaires de cœur. Nar attirait les éloges et les passions. Comme dans cet âge, lui ne se dérangeait pas, il était dérangé par le cœur des autres. Car Nar sentait, quand les présences s'éternisaient près de son être, à devenir intéressé, et il éprouvait leurs sentiments à sa peau même. Des prétendants, il en eut beaucoup. Narcisse, tu es si beau. Je ne le suis pas. Que l'on prétendait l'aimer, Narcisse, tu es si humble. je ne le suis pas. Lui, qui ne prétendit rien, Narcisse, j'aimerais que l'on se connaisse mieux. tu ne me connais pas. Alors les passions se firent rances, les éloges se fanèrent, et laissant quelques pourris sur les cœurs des prétendants, il n'en eut plus. Narcisse, tu es si fier. Je ne le suis pas, et l'on prétendit encore beaucoup de lui. Narcisse, tu es si fin. Je ne le suis pas, lui qui ne prétendait rien. Narcisse, j'aimerais ne pas te connaître. Tu ne me connais pas. Nar était niais. Il niait sans mensonge. Il ne connaissait rien de Narcisse. C'est ainsi que d'autres avaient nommé sa chair. Mais comment eusse pu être lui? Nar ne répondait pas à l'être de son corps. Comment eût-on pu croire que voir ça était le connaître? Pour le comprendre, il leur aurait fallu venir un esprit, là où Nar avait toujours été seul, dans son ici-bas. De là, Nar marchait, et cette trop-pensée l'obsédait, et il fit de sa marche un métronome. Les temps tombaient sur ses idées noires. Nar avait tant honte qu'on puisse le voir et se tromper de la sorte, que la lumière réponde à sa peau, que la matière se soit flétrie à lui faire un corps, que d'autres que lui puissent être éprouvés de son existence.
Il se sentait être un piège et son appât. Nar courait à présent, et de la pluie couvrit le rythme de ses pas. Nar n'avait qu'à s'enfuir loin des autres, loin de cet autre lui, n'importe où, tant qu'il fut loin tout court. Il clôt ses yeux, à s'enfoncer au plus profond où il était lui-même. Les arbres le frôlaient dans un bois sombre, et Nar percuta dans quelque chose. Le choc réveilla dans l'instant ses paupières. Et Nar tomba. Dans ce fragment suspendu, Nar avait reconnu hors de tout un visage. Et il s'agita encore dans sa tête, le crâne écroulé contre la terre. Pardon, je ne voulais pas. Puisque ce quelque chose qu'il percuta eût été un quelqu'un, Ce n'est pas moi, je suis tant désolé. un autre être que lui, qui l'avait encore blessé. Je ne suis pas ça. Et Nar se pointait lui-même. Dans la flaque, à ses genoux, tremblait un mélange de fiel et de lui. Il n'eut rien pour distinguer l'un de l'autre. Le poids de sa personne lui pesait si fort qu'il coula dans son lac de conscience. En Nar, la pierre accrochée à son pied était aussi un lui-même, mais il ne reconnut pas l'âme de chair qui fut tirée vers le bas. Je suis tout désolé. Et pour la seule fois, pas une voix ne s'était relevée pour lui dire sa beauté, sa douceur, sa gentillesse, tout cela qu'il n'était pas. Mais alors ne venait aucune réponse. C'est qu'il n'avait montré d'avoir seulement sa bêtise, sa brutalité et la boue. Et maintenant son quelqu'un était parti, rempli de haine à son être. Nar de tout son corps bouillait. À rejeter la maladie de sa personne, il était bloqué entre ce feu et sa peau. La pluie le bordait sans l'étreindre. Ainsi, Nar s'en retourna. Il rebroussa tous ses chemins de pas, de pensée, jusqu'à se retrouver au bruit de la rivière, dans un instinct d'enfance, pour se réfugier au-dessous. Il ne s'était rien passé, il avait trébuché, c'est tout. Mais là, dans son berceau, l'eau ne tenait pas assez fort. Il ne s'était rien passé, que pour Nar, tout s'était passé. Et les hurlements de son être dominaient l'au-dessus. C'est qu'il vit son reflet dans une goutte de pluie. C'est tout de qui fut Nar. Alors, trop peu profond, sans son bruit de rivière, comme il ne put s'apostasier lui-même. En vérité, il voulut simplement se désaltérer.